Kardom. Pini abangke neli ajahak atum neliphan nangkethan, nangkechopo, degree. Jasemet ke la higher secondary science ke-untang atum. Lapen ajahak atum angtan kacharli atum. Koson kacharli si keme ma, kopi ma pu. Laso abang asap thanthap pen neliphan nangkipu, lasi bangso aputhak si neli pini un-an kepale dei aphan si bor-ipo. Lahenlo, non kedamtang bangso alam kevangji athe ke penang an angtan kacharli dam atum. Hala a-line kachongvai asap o le damdedet, mate checking kedet titi ajok lo charli dam pen hem nangtot ham. Government job aphan kemang pensi kacharli dam pen hem nangtot ham atum penang do. Lasi lahenlo kechengsi angtan ketoi pulote expenditure the-o. Athe Karbi atum ke lang pikpik pu ke avela. Bor-i kersan asomar aphan kapathekji pu pensi penang an atum ke angtan kapacharli dam. Lahenlo kechengsi abangke kopi aphansi kapacharli dam. Knowledge aphansi kapacharli damji ma, ma government job aphansi kapacharli dam. Lahenlo kechengsi ke. Lasi lahenlo sita jasemet neli kethekdam along ke 99% atum ke government job aphan nangji pu lason aphansi kapacharli dam. Lahenlo government job aphan pulote kepacharli dam aphrang higher secondary punoi, mo degree kepacharli damji aphan pu mang pen jasemet ke degree along lo. Lasi degree along job a-scope abang study et nang la. Laso job a-scope thekser amonit atum pen komat ma ma kachini, lahai atum pen karju pacheton pacheton pachingbar pachingbar pen le arjusi kepi. Inutvet pen karju abangke pali dam-et mate ajahak chini dam-et dokok tahai. Lasi laso abang pacheton damra lapen det ke koso a-subject, koso a-line kacharli konat kedamsi kemeji ma. Pu laso abang lang pame pensi admission mat ke-en mate pacharli nang angtan pacharli neli pu dam ke. Lasi angtan puta kechengsi ilitum ke kachihung nailo medical engineering. Medical along abangke lake admission kelong putlo pulote labangke thang matha thai ave. Labangke medical puta doctoral line abangke lake government job longveji. Non ako ke thang kesung avela. Ako government job le longle pusita lake methang pharmacy longle pusita sungse. Sita medical along ta dolang paramedical, medical ta dental, BDS lapen MBBS. Labang ke siksak do-elang. Lapen pharmacist abang ta sakuri pu abang government a-job pu abang non abang dopik an-elo. Sita labang ke pharmacy methang le chongpu thothe ta bang aphan pilo pote license pidet pen chiklo jon 8000, 9000 long un lalo isi. Pen la nurse atum ta, kedun atum ta BSc nursing oi, ANM oi, GNM oi, latum abang ke kene do. Labang ke private hospital along sita a-scope do. Sita hala pharmacy pu abang ta D Pharm, Diploma in Pharmacy pu isi do. Lapen B Pharm, Bachelor in Pharmacy pu do. Lasi non unte Bachelor of Pharmacy labang pacharli do nangpo sita. Ladak kacharli dam, angtan kacharli dam, a-university, koso university si affiliation ma, labang lang pame nangji lang. Jongsi a-university abang government recognize kali, government approve kali university pulote, government mane UGC. Laso approve university kali pulote lake nangli degree en ta endam nangpo. Jasemet son phiri meme ke private university amokha. Tangka ta pinang-oji lahenlo. Lapen dothulang medical along ke la higher secondary undet ta laboratory technician dolang, optometry pu dolang, lapen ke dolang medical along ke. Sita medical along ta physiotherapy pu abang ke lata government a-job abang do-e. Seta ajahak do-olang. Lason angthaksi medical line ta hala laboratory along ta kene DNA ketest halaso abang le kaprek, lapen forensic hala abang le kaprek. Ta lata MBBS pen sita damdet, pen hala mane MSc pen lason pen kedam atum ta do, lasi lahenlo. Sita jasemet ke medical along abang ke dolang, sita lang pame nangji. Lahelo number one ke a college pen university la lang, leki koso college, koso university si affiliation kedo ma. Lason athaksi non kedamtang charlidam nak ba penang atum dolo. Laso pen aphi ke Agriculture University, la Agriculture, BSc Agriculture charli atum. Song thaksi nane charlidam-et ma, akaprek angtan a-state along charli do ma, halaso university abang, ajahak abang ke government approval avedetlo, UGC approval avedetlo. UGC approval kedo abang ta koso subject ma, halaso subject particular laso abang avedetpo ladak. Ako MSc along abang admission, MSc master klemji pusita, MSc agri klemji puta klemlo dak, lason do. Lahenlo isi ke. Lason thaksi vangthupo, kene engineering. Engineering ta ilitum amonit dolo, charlidunlo. Sita lata job a-scope lang nangji. Dak ilitum along kopi a-job si a-scope kedo. Ar pachu heta neli kereng avarsai along thanlo. BSc engineering ke dak ke BE do, BTech do. Civil abang ke dak ilitum along abang ke do, a-scope do, penang an klang, penang achithi do nang do, ladak civil ta bachelor do, BE do, BTech do, lapen ke isi abang ke polytechnic pen do, labang ke diploma lo, lasi hala abang ke JE pini aphan lo. Lasi laso civil aphi ke electrical do, mechanical do. Sita chemical hai abang ke ladak ave. Pen laso aphi do-olang, branch dopik, halahai abang ke job scope abang ke do-ik. Lason thaksi do-olang, bachelor's degree, BBA, Bachelor of Business Administration. Dak ta ilitum ke labang ta a-scope abang do-ik. La bachelor's degree ta competition, competitive exam along abang chot. Laso aphi dolang ke, kene, BSW, Bachelor of Social Work. Bachelor of Social Work abang ke labang ke pini NGO atum along pini lahai abang ke nangsot non along kimi lo. Sita government along abang ke MSW an, master klemdet aphi abang government along asapso job do, sita do-o an kali. Thik lason athaksi mass communication. Mass communication abang ta BA, sorry, degree lo mass communication. University tin si degree ki-ir kaprek kaprek. Bachelor of Mass Communication pu do ya, bhag ke Bachelor of Journalism, pini lason a-degree, university tin si sita mass bachelor degree do. Labang nang-undetlo pulote, komatne media house along klemdun longpo, la isi lo, lapen hala public relation a-subject enlo pulote, labang non along important pik, a-department tin ta PRO, Public Relation Officer pu do, labang ke lason pensi dampo. Lason thaksi ke business management dolo, hotel management dolo, tourism management dolo, catering management dolo, lahai do-o. Lasi lahai asitin pen puno job a-scope abang ke langdam nangpo. Isi abang ke LLB, labang direct degree lo seta non along integrated. BA, LLB, BSc, LLB, lasonsi dolo, BA, B.Ed pu dolo, BA ke, BA along ta ason dopo, BSc along dopo, BCom along ta do, jasemet ke BA, BSc alongsi do, integrated. Labang ke teachers aphrang pen keklemji atum, law keklemji atum, lahai aphrang pen. Lapen tet ke ilitum dolang architecture. Architecture abang ke, labang ke, non abang ke government along ta scope do-e, lake methang si chingki nangpo, isi firm chingki nangpo. Laso pen la architecture pu lake building house lahai ke design lo, lahai abang science pen lo. Lapen tet ke dothulang design. Lata ason athaksi degree do, master do, ason asonsi Bachelor of Fine Arts pu do. Lasi do lahai ta. Seta jasemet lahenlo. Kechengsi ke kopi aphansi kacharli ma. Laso abangsi lang nangpo. Jongsi government a-job aphan pulote scope lang pame le kacharli si me. Thik ason athaksi degree Bachelor of Forestry pu dolang. Hala ta forestry angtan charli dam nangpo. Seta lata abang te la forest along loksi la forest PSC forest charli si ladak menmen direct ranger longji tha ho, forest long DFO longji lason kali. Lamai competitive exam ta van thuvek nanglupo ladak. Ladak hala general BSc atum ta melo. Lalo. Lapen ke ako teacher klemji pu atum abang ke, ke-ongnei ke, arts ke subject do, arts along abang ke, lake teacher along abang scope do, seta jasemet, English abang ke penang a-demand do, lapen det ke science ta do, science angbong pen BSc biochemistry dolo, lapen BSc Royal dolo, Royal abang ke, ong-edet kacharli atum ong-e masi BSc Royal abang ke penang demand do. Lasi lahai lo, lasi non jasemet ke dak ta ilitum government a-scope, a-job a-scope aphan kalira. Jasemet ilitum hadak kedam pen knowledge kopima, knowledge aphan abang si charli dam nangji. Pulo nang ilitum agriculture. Dak vang pen katiki ki koson ma, pini dak Khetan bakery charlidun pusita ladak mesen bachelor bakery thebari thetan thetan packaging biscuit lahai kaselam pulo nang ha catering pu dak thetan thetan catering a company chi kacheselam designer puta song daksi dopik lasi angtan dampo lahai pen dak nangkacheklem laso aphan abang kacharli ke, jal pulo te lake methang si business cheklempo. Thik song daksi computer, computer ta BSc computer do, BCA do, Bachelor of Computer Application, hala abang ke arts atum ta me. La abang ke jasemet lake computer application, lahai computer koson nangklemlo, seta hala BSc atum abang ke, la abang ke science, higher secondary science pensi dampo. Halatum abang asap nangprek chat software pen lahai atum jasemet lo pen hala engineering line lo ko la abang ke, technology lahai dolo. Lasi lalo, lasi pini abang la-an than pajirmi-o-elo neli puthot athe ding ong ke monit atum kelang bordet titi, lasi neli puthot neli vangthupo akaprek atok pen. Kardom.